Ndingahambela phi na ukumka emoyeni wakho? Ndingabalekela phi na ukumka ebusweni bakho? Verse 8. Ukuba ndithe ndenyuka ndaya emazulwini, ulapho wena. Xa sendikhahlele ndimamele le ncwadi yabaseKorinteni, bendiyikhangela indaba ezawuthi emveni kukhahlelwe uzawucholwa uphakanyiswe kule ndawo utshone kuyo. Ndasikelela yile vesi ithi besingandikhaphayo isandla sakho endaweni yoba undidifele ndingakhahlelwa ndiyotshona ezantsi, siyanikhapha isandla sakho. Makadavide ke obukeleyo acinge uncedisa ondikhahlelayo, kanti njengoba ndikhahlele sithi ndithobele weni, siyanikhapha isandla sakho. Yena ujika esithi nditshonile ndoyele, ahambe igcwalisa loo nto uba undoyisile ndiyowutshonela. Undikhahlele, iplani yondikhahlela kwakhe yaphumelela. Kanti kule game uThixo akanxibanga ngubo yawundidifenda, unxibe ingubo yondikhapha. Undikhapha ofika nam kule ndawo ndiyowuletha kuyo. Bathi belinde isithonga into yoba ndizawubetheka ezantsi kuphele ngam, kanti besingandikhapha isandla sakho. Ngoba ndiya asukuthi ungenza Ekuseni baba sihleli phansi sithe ngqwadalala, siva ubuncwane belizwi lakho. Sihleli Nkosi silonwabele, thetha nathi nasekuseni Jehova, nakumkhonzi wakho eme phambi kwethu, msebenzise nasekuseni Jehova. Sikuvile uthetha osifikile kule ndawo, kodwa sithi phinda kwakhona umsebenzise. Simamele Thixo, sifundise, siqeqeshe ngalo izwi lakho eliviwa ubumnyama bubaleke. Thetha ngalo, simamele egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Imizuzu imbalwa ngihlale phansi. Bishop. Kusukela lo verse 9 no 10 uthi ukuba ndithe ndaphakamisa amaphiko esifini ndaya ndahlala ekupheleni kolwandle ngoba ndikhahlelwe yawutshonapho. Uthi lo verse 10 esingandikhaphayo kwanalapho isandla sakho sibambe isandla sakho sokunene, yiloo ndawo ndichobe phantsi ekuzikhahleleni kwethu ongendawo utshaba. Ndiphakanyelwe tata uSiphala, tata uMgunyazi, ndisashumayela nootata bebengaphambili kukuba kukho ixesha uThixo angamphazamisi umkhahleli, amlinde, amnike imbeko okhahlelayo, awakhuphoka amandla. Mhlawumbi afike sikweyona position eweak kakhulu, asifumane umkhahleli, futhi mhlawumbi ayibophe le team yakhe ide imixwe nangaba besibathembile, sisithi nothubani aqokelele lapho. Kanti uThixo umlinde kule ndawo azasikhahlela ayosilahla kuyo. Kanti uthi ke lumbhalo wendumiso, besingandikhapha isandla sakho. Ndazawuthandaza ke ekuseni, ndizowuthetha ngoThixo ongayiphazamisiyo iproses yokukhahlela kwethu, kodwa asuke olula isandla asikhaphe ngesandla sakhe kule ndawo ucinga uzawufika uphelele kuyo, usufike linde phaa. Kanti njengoba ukhahlelwa, ukuyeke ukhahlelwa, akayiphazamisi iprocess yotshaba olukhahlelayo khona ukuze lucimbe luwinile. Kanti uya kule ndawo lizayokudropha kuyo. Awukho ivesi ezimbalwa, ndihlale phantsi, Bishop. Uvusa uwezekile embonweni, udezekile masango, uthi wezekile siyakuthi sibeke intini amathambo. Uthi ke wezekile, ayibhalwa ngale ndiyacingela njengoba ezozibhala. Uthi wezekile, ungandibiza ngosebe ngamathambo, ndandikubizile besagula aweza, ndakubiza ufa kwabo beselenyama, at least awezi, ndakubiza xa beqala ubona awezi. Ngokulinda amathambo athi saa, intloko ibe ngaphi, ingalo ibe ngaphi, umlenze ibe ngaphi, ngosebekhahlelwe bakule level yangathi umphendla ngencwadi endumiso ethi ke ndimkhaphile obekhahlele, ndaya kule ndawo azabalahla kuyo, aphinde bazabone lapha. Nangoku unyawona womntu anakona la mathambo sekhahlelwe kanje, uphinda phakame. Wathi wezekile, bendicela uzikhupha kunento uzayenza ukwenzela uba iphasanga ingandichaphazeli, andazi, kwazi wena. Wathi kuthixo unethutsho, ithi mathambo ndini, lizani izwi likaThixo. Wathi ungaprofetha, sizotsho sami, mathambo ndini. Funeka ngezindawo sithi ayikawona amaxesha ndekasibani akwafika xa sikhahlelwa, asibambe singayowuka. Ukamlindo ngendawo ayenza into yakhe ayigqibe, futhi alibeke nelinye uba ikhononda kwabuza kuLazaro, ubhala incwadi esagula, umntwana umthandayo uyagula, akeza ngabomi, kodwa ufile, akeza nasemhlabeni. Day one, day two, day three, akabikho emhlabeni. Ngo-day four ayochitha amanzi, wagoduka. Wathi ukhumle, ndibone siza phaa kagxamanga, ngoba inkosi yam yayiwunduza intiwa iingubo ikokomthimba xa isiza ayikhawulezi. Wathi khumle, ndibone siza phaa, khawulezani yomxela isekudajile, ngoba uwuphosile umngcwabo ubu-3 days ago. Kanti akakrobanga konke izaya, xa isiza laa nto ibona kwizaya iwunduzi isiza ingathi late. Uthi ngubani lo uvela eBhotsera, iingubo zakhe zibomvu? Uyaphendula waye uthi ndim namkhulu usindisi. Uthi kuthela udume nje, uthi ngene ntombe tovele ndakozula kanti ngamandla latsini igazi, yilapha iingubo zam zibomvu nje. Besiba ke thina ungobajezelwe uThixo, kanti siphilisiwe ngebuvuko.